Kebakaran, Min, Taba Baru. Ya Allah, pada anak. Kebakaran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Umak Bayu Happy. Motor ada lima. La ilah, kau ni capek juga dia. Kan le aku kau siaran langsung tu ke. Sigai dah. Barang. Oh, bapak igere be, bak degah, nung ngebuah be. Menutup. La ilah. Umak Ayu Happy, oh. Ah, coba bicuak Happy. La ilaha illallah, si pane. Ai. Kebakaran, Taba Baru. Wah, cigai dah. Kak, jangan listrik. Cai kute, motor cai. Au, sekanan morong. Cai stang kute. Ibu, ku cai stang, cak kan? Lai lah, tiga. Wai, tiga. Lah. Kabel listrik. Wai, itu senterum nu bede. Kabel, kabel. Lai. Oh, PLN ni. Wai, itu cak bina aja. Di sapo itu rambut? Oh, 640. Au, kan liak kasut ni, soalnyo, nanti dia. Au. Wah, cigai dah. Listrik. Oh, Umak Bayu Happy ya, bro. Oh, tu ada utari tadi apa? Kebakaran, kebakaran, tabrak, tabrak belau. Wah, cigai, ada motor, cigai, cigai motor ni. Motor, cigai. Motor malah motor tu nang gosip lucan stang. Ada stom. Jadi happy yo, gerus. Stom norong tu. Tabak lot, tabak lot, Taba Baru. Taba Baru kebakaran. Ah, gaya happy bagi cuak ada kaco ne kan. Kaco sak nak apa dah? Gero, cikit ke, nak motor nemu. Asa ku si cerdas ni aja. Oh, cigai, ada pemadam kebakaran. Langsung. Langsung ngebuang. Cak kena. Tentu instalasi kabel listrik. Lumayan happy yo. Weh. Woi, iki pada, weh. Au, tak apa-apa. Allah Akbar. Allah. Allah, kena stong kebakaran. Pada stang no, kula stong kebakaran, weh. Au, dia api, ya, umak wong. Umak samping, oi, gai, udah dia dah. Umak Bayu Happy, arak kaco gitu, wak, oh. Baca no, iga. Taba Baru. Ada lagi. Oi, cenok, mengkuni raya. Dio gi abih umak samping ni, yo, gi desak no, dio gi rap cuak kaco no. Wah, cigai, me. Arak motor, cigai. Motor, cigai, arak barang-barang, arak taci, kesana. Motor do, oh, arak stom, no, motor, cigai, motor, mal, kucai stom, kucai, kucai, dasu. Asai ku Omar dong cadi. Tai terlang, no. Kui, kejap mata yo, kui. Jelas nyo ngano apa aku ni, ai, udah nek kuai. Motor cigai, umai. Motor cigai, taci siapa sama? Kaget do, sama mama. Motor do kucai. Motor baik, ya, di aku tu. Di, ya. Do, oh, kuni laya gel mom ni, tiga cigai. Saya coba laya. Coba. Hah? selak, ada selak. Coba kalau gi stok bakaran no, sama sapu, ya, tenang, uwak pulo sebenarnya. Asai ku sam dio biau ya. Umak Womar, umak Mar. Oi, rencana nak buka meluak ke didik, lah, woi, gak pada. Cakap tu lah. Mayu happy di, oh. Yo, hoi, kan. Bang ajak iga anak bak kabel itu. Itu macam bina kabel yo. Si Mak Ipi kacon betul. Ayo, si Umar, ayo, hoi, ah, Umar panu, oh, be, bang. Sudah tahu lah. Umak Womar. Womar bikno do. Norong tu dia. Mati ni si sapu ini. Hah? Ini lah, Bu. Gepi bimbo, nah. Lasta motor nak berno. Umak Mar, umak Mar, umak Womar. Wah, gak pada. Kucai tu tanam non kucai ni. Ah, kucai dah itu. Si baju. Ada sesam nak motor tu anak dia. Dah udah dia stom kebakaran satu eh. Wah, lagi dia min anak titik mini jo bahayanya narak kabel. Oh. Ai ba do, oh, dah ino ro ni lah. Ah, win. Ino Anton ni lah. Ino wali ya kan dia. Ino. Lah, bawa yo belek, bawa ku mai kantor tegio. Ino roba minggat, roba bubar. Au, cara apa? Uku pi sapi kan ada gua. Bubar, hanya no belek kute. Ni ngan orang kan ike. Uku ngetetera. Ni aku baca nak. Ni. Sana ni. Kau listrik, cah? Kata nama anda. Lah, keme tegio kicik. Umak tidak, jauh. Rumah Womar, Mak. Dia bawa ku nak minum rom ningas sudah aku. Ah, sudah asup ku ni lagi, Mak. Itu ada Mak Womar. Au, umak do, oh. Ya. Ino, yo. Ino Fitria. Woi, dak berani ke situ, Mak. Kami kelak. Ya, iko listrik, ha, ada iko nah, ha. Tadi cantik, Mah. Oh, mana? Hai, dak pacak ngangkeknyo lagi tu, Mah. Nyo lah agak stres. Ti, ayo, damkar ti. Umak gi labi, gi abi, gi gai. Gi gai, gi abi ya. Umak Womar gi abi. Gi abi ya. Damkar ti sapu, tapi gi berakat. Abak sebagai motor, bak kucai lemo. Motor mana tu? Stop mendorong. Dorong kucai. Coba Womar apa mata Cina dah? Oi, siapa ada? Si mana telu si apa? Wasa kudi. Lah, siapa mau kalau motor? Lah, motor mah ada dia motor takong no. Ban dan motor apa bensin. Tanah lain nutup. Ibu cakap nak tahu. Iyo, Mi, daknyo pacak ngangkek. Uku sapu pio ba dia jadi. Umak Womar, ayo. Abi ya, si Abi. Umak Womar, Ino Tria. Ya, Abi ya, sayo. Abi ya, motor arak. Sertifikat arak bunuh, sertifikat arak selamat gedo. Kacak, kacak rawak bau. Wah, dah bapak lawak. Damkar ti sapu, yo. Gila kelah, buat mau miak digai kan. Masih muda, ada lah. Pak Bio. Do, oh, gitu no, do sto mau mabuk gitu no. Oh, lihat do, lihat biding no. Heeh. Muja pada dapet do or. Norong tun. Lah idak. Au. Abis dia motor lemo. Motor arak taci. Taci wa merdau lemo, cak semelam. Arak sertifikat tanah ah. Dah iga taci wa. Tabak, tabak lot. Woi, dak berani, Oma, orang banyak nian. Kelak tadi tu listrik kau nah, Oma. Dak berani kami, Ma. Kau peparah, kau ngorok mini jauh. Kesentrum. Woi, anak listrik. Woi, dong eko, cang ini, tapi cang miling gong. Coba sibak. Ceteh lah, udah, sudah. Oh, Santi nama. Iku nano bini no, eh. Oh, nah, ceteh cang ino. Au, ibu dong tidur, ada nasu. Si melilai, si uang. Tak listrik, konslet, ceteh, tidak terang. Uku di mata. Ini namen jano ni dio. Saya ku ke listrik. Dekek-dekek kami dak berani dekek yo. Kami dak berani dekek yo. Sudah langsung. Ah, rumah lah habis. Alah mini ni kan nama kalau kasihan kau kune yo cuguk no. Ah, aku dah. Cari naik. Ah, kesentrum marak listrik itu tu. Ah, abang dia awak nyambung be do. Nah, awak nu cak ne aku bina make aku ah. Ah, inang nu bawa suak nu beda wa. No dia tu dia gong no tu aku lo. Habis galo mah rum ikonyo mah motor duit dalam situ. Pokoknyo beres lah ini mobil. Rumah Womar, deket SMP Tambak Baru. Nah, lah habis, lah habis. Lah habis. Motor lah di dalam situ habis galo. Belum, damker belum nyampai. Rumah lah habis. Yang dak diselamatkan rumah samping kena. Rumah samping lah mulai pecah kaco-kaconyo. Iyo lah habis galo mah. Ha. Bagus segi nunan. Ape ku tuci abe? Tambak Baru. 50 juta ya. Tambak Baru yuk rumah Umar. Yang jualan sayur tu nah yuk. Cik, ni ku plastik ayak lalak wilayah dah dapat dalamnyo. Arak do buak nuna. Ah, lah habis, lah habis. Rumah Yuk Happy ko lah pecah kaconyo keno panas. Yo bagi kabuk na tas, oi. Coba aku kabuk yo bau. Oi. Min bekal, malah aku mucang bekal. Siga ge damker ne sapu dio gi habis. Opo gi padem. Buliak ba si madem. Senti am tadi. Buliak ba madem nyen. Coba damker buliak dulu. Ne, coba tenang musibah cenok. Uak lah mak bio ah. Bio lah mak. Amin niko, damker baru nyampai. Ha, damker baru nyampai. Rumah lah habis. Eh, ya Allah. Rumah lah habis. Ah, damker baru nyampai. Rumah lah habis. Merek na bae. Nah, rumah lah habis. Nah. Nah. Yang mau diselamatkan rumah sampingnya, guys. Ah, damker baru nyampai, guys. Ah, damker baru nyampai. Nah. Lah habis. Au, motor gi abis, ah, lem, oh, isai ni cika-cika gen, cika-cika gen. Santi gi lem, oh, nah. Lah, au, motor kita santi dong tidur, akan sia-sia, akan beli lah. Ngejual. Ah, damkarnyo lah, terlambat, guys. Nah, nah, nah. Ah, damkarnyo terlambat. Umak gi abis, isai abis, cuma dapat selamat stom. Taci lem, oh. Taci lem, oh. Cigai. Kata nama anda. Ayak kemem, eh, cak itu, cak telak kebakaran, eh, lak nama nak. Kau gentun lak kebakaran umak tu nabi isai ni cigai, eh, arak motor tu. Damkar baru nyampai, eh. Komen, oh, peker didi. Iba asal made, ah. Cak gentun lak do, oh, musibah. Umak Womar. Ti nama jano ne, jano listrik, jano. Mobil. Kita dak berani dekat-dekat ya. Ha. Ha, kita dak berani dekat-dekat. Habis semua. Minyak diambil. La ilaha illallah, ke sini meletup, oh. Alah bago ade. Ah, warak motor lem, oh. Ya, habis motor, oh, tiga lem. Meledak. Tak ada arak si Maika di. Belum tahu penyebab, guys. Ah, guys. Awi gede dio. Doa madak bae, awi yo. Pak komen oco si senono. Api gilo musibah dio, anak HP, taci, motor, nemu kute. Umak womar jaga sayur, oh, wak, cigai api ya. Dio selamat dio umak samping ne. Ni mulai pecuak. Arak kaco ne. Yo tiga agak dikit darah HP. Jangan ini nafsu selamat ni, guys. Motor lemu tiga. Damkelnya. Au, Mak Womar. Dijaga sayur, oh. Habis. Ade tu ne Santi dang tidur, no, dapet masih melilai keluar. Kangen sila lah, dapet sini. Dah dapet selamat. Alah HP kan tinggal biar ni, guys. Siapa yang ada bunga? Dah dapet selamat, guys. Ti namen, ti namen Kak Jano ne baterai, baterai HP tiga, eh. Lah habis, guys. Au, mujur tu ne dapet keluar, awak lah nak mula ne dapet keluar, aku ni lem, oh. Silak ba tangan ne, keno melilai kan, dapet keluar awak ne bae. Indok ne dong nak luar, anak umak, nenek ne, dane ayo. Si Suang di dong tidur, ah, Siti jagai, ngguling dio. Aku masih melilai tu. Nang kamar lo, ada tiber, ada kasur. Bocor, aku ni ada besi, stok habis lah, bocor ke lah. Keluar lah dio, anu, beda. Labat lot, labat lot. Labat baru. Ai, terlambat ini.